Shalom. Selamat hari Minggu mari kita saluhutna. Ala nokta jupak tikina nang ta masuki ma perminggota di Mandogoton ando raso masuk kita tu perminggota memuji Tuhan ta perjolo mahita doa saat teduh mulai. Amin. Tapuji Tuhan ta marhite edes yang nomor 20 ayat sada sahat tu ayat tolu. Yesus Son asa masih alaruan Ipero maduson jawaban maparomuan Niton itu toni nami Nunang maparohanami Holom rohanami be Nang parbinoton nami Molo soroto dimi Manondangi rohanami Iko kodo paturehon dalam nami sidegean Sonang sian debata hati urung sian gijak Bain ture sodangi ma rohanami asa sonang Lawan jalo hangoluan pinatu pami o Tuhan Mari hite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni to di perbadia, natu mo palangi dohot tanoon. Amin. Ikos songon ido hataku naruar siapa mengaku, dang mula boti tuahu. Iko bahenon na do lomoni rohaku, jala iko majadi do ubahen na hutongos. O sudehamu akan nama uas, romahamu tu aek, jala hamu akan nosomar hepeng, romahamu manuhor dohot mangaton, saya romahamu manuhor anggur dohot susu, unang polamar hepeng, manang mar panuhor, saya lului hamu majahoba, bisa tarbahe dope jupang ibana, johauma ibana, bisa jonok dope ibana. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, na badia doho pardosa do yang gohami, alai dia dingeho do akan na barhaposan, jalan na porus tuho, ala ini romahami tuho, mangasahon asini roham, seunang tulak hami sian jolom, akub ni lehon dihami rohan na girgir tu mangion hatam, asahu boto hami, mangulahon lomoni roham, alanya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
titiopan atana badiai ana Jahan ni hapor seaoni Ale Jesus sai matahon sai ramoti maon asahot hapor seaon di bagasan rohakon sai palingdas marohaku mangoloy di hatami asa mawas di podamu songon si Mariai tatangihon ma pati ninde batam ima pati parjolo sahatu patik pasapuluhon patik parjolo ahu do Jahoba de batam ninna de batata jang jari marakup ahu baenomu de batam patik paduahon dang jadi gana omu jaladang jadi sumanomu manang ahana di banua gijang doho na di banua tongaon rodi di bagasan ai na di turuni tano yang go tunggabe si sobaon manang si oloan patik patoluhon dang jadi dohonon guarni de bata yang go suture dalanna aina ona uhumna dosogot akan namar sine yang di guarna patik paupaton ingot hamu mapabadiahon ari minggui dinaono mari ma ulahomu nasasi ulaonmu alai anggo ari papituhoni ari pariadani Jahoba de batam doi dang jadi homangula anggo dinanda sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isi ni hutani halap pepe namanggibati hutam adina onomari do ditok pade bata langit dohot tano dohot laut do nasa isina dungi maradia do ibana giari papitu holi di bahen ido umbahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari para jadan nai jala di parbadiai patik palimahon ikko pasangapomu donatorasmu asa martuaho jala leleng mangolu na di tano na nileho ni Jahoba di batam diho patik pa onopon unak ho mamunu patik pa pituhon unak ho mangalakup patik pa waluhon unak ho manako patik pasiahon unak ho olo magatidakon hata nasocutu mararoho donga jolma patik pasapuluhon dang jadi halangan ni roham roham bagas ni dongamu dang jadi halangan ni roham donga saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodada manang diape ugasan ni dongamu atong rak mangidogo ko mahita ale Tuhan di bata saya pergugui mahami maulaho naho partu patikmi amin. Yesus panodang di portibion mulani natorang tangi atapon saya sirohamu di dosa sesama dosaku ale Tuhakim alani madarnu nani lehoni
mudohot mudarni. Tatopoti madosata, ale Tuhan debata aman nami, pargogo nasuhatu dosan, para sirohami dahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahato dohami tubuh, jaladang adong hapor siao di bagasan rohanami hian, saluhu dohami manipil sian akka dalanmu, masai godang do pangalasion nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggan di basamdo dohot asini roham, saingot sayunang paingot-ingot akka dosa nami haposan nami dohot pangalasion nami, saingot mahami hobbartu asini roham dohot denggan ni basam alani guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Haleluya. Tabige mahata baga-baga taringo tuhasisani dosa. Songono dohata ni Jehovah unang homabiar ay ahu do siluluhon ho nunga pola hujo guarmu ahu napunaho hasangapon madi debatana di gijang. Amen. Tapuji Tuhata sian ede nomor 170 ayat sada dohot ayat tulu. Roma tu Jesus, Roma tibu, bege hatana jakon buju, narodo Jesus pangoluho, asa perseaho, masailas rohatai muse, molohi asian dosape, sai Roma hita tu surgoi, lausonang madisi. Roma tu Jesus hato poro, ai so ditulak Jesus beho, na asiro hado Jesusi, sai pos marohami, masailas rohatai muse, moloi asian dosape, sai Roma hita tu surgoi, lausonang madisi. Epistel dihita di mingguon songo patujolo ni jamita imanatar surat di Rom onom ayat 15 saha tu 20. Rom onom ayat 15 saha tu 20 tajahama secara responsoria. Dua ragam pangoloyon atong behama nama mardosa mahita ala kingogoman ni asini rohai dada kingogoman ni patik ihita doma anggoi.
Alai mauliate madi debata, alasal putiki pangadopan muna didosai, gabe pangoloi hamun waeng sian nasar rohamuna, diruhut ni poda, naung saha tuhamu. Ruhut ni jolma ma upah mahon alan ni hagaleo ni daging muna, ai songon nau pinasahat muna akka ruas muna, gabe pangoloi di habudaron doho di naso uhum, mangulahon naso uhumi, songoni mapasat hamun waeng akka ruasmu tuhati goran, laho pabadia hotsa. Atong dia do perbue muna disi akan nahinai lahon muna anggon waeng ai hamatia do hapati anna. Ai upati nuhor ni dosa do hamut hamatean, alai basa-basa ni debata do hangoluan, saleleng-leleng na marhite Kristus Yesus tuhatai. Songonima sahatna, martua doa akan atu mangihon hatani debata, jala naupiosa. Amin. Tagebema ede puji-pujian sankor punguan paropuan gabungan.
Sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang behoma biar lau mandapotoni, totong di johon Yesus, sai Roma hotua, tadi kon habolomon, jala posiau, sonang di lambung Yesus, lapita lautusi, ingane Maria, lau mandapotoni, sonang di lambung Yesus, lapita lautusi, inganan na umuli, do di lambung nai, ay nunga di paradi, hasonang atai, asamar hasonangan, narotu Yesusi, sonang di lambung Yesus, rapita lautusi, inganan na umuli, do di lambung nai. Tahati dakon maha porsiautai, songon nahati dakon nidong atas saha porsiau di sadok portibion, rak mahita amadok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na nitubuhon ni si Maria, naga begabian sianton di perbadia, andorang sohabuhan, ido tuhata, na tumaun na bernit, di panghuhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana dia opinarsila, na tua tuban watoru dong ditanom, na mulak mangolo diare patoluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halat na mangolu doho namate, au porsia diton di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria topan ala Kristen akan nabadia, doho dihasisani dosa, doho dihatai namando, mulak mangulu sogo daging ni halat naung mate, doho diangoluan nasurat sudah. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian kur ama Ebenezer.
Tabege matiting minggu di nasa mingguan. Shalom. Shalom. Warta jemaat bagi kita minggu ini, minggu tanggal 30 Oktober 2020. Yang pertama, nama minggu kita hari ini adalah minggu ke-20 setelah Trinitatis, yang artinya ketritunggalan Allah, dengan topik Guruhon Daringgan Pasoho Najat. Belajarlah berbuat baik, berhenti berbuat jahat. Yang kedua, statistik anak lahir. Pada hari Jumat tanggal 18 Oktober 2022, Tuhan menganugerahkan seorang putri kepada keluarga UYDC Hotang SPT M Borsitorus Pane SE, alamat Jalan Gading nomor 7 Komplek Baruga 2 Antang. Anak lahir di Rumah Sakit Siloam Makassar, anak dalam keadaan sehat, demikian juga ibunya. Tuhan Yesus memberkati anak dan orang tuanya. B. Jemaat pindah. Pada hari Minggu ini 30 Oktober 2022 telah pindah jemaat Putri Namarina Ruas Naposo, alamat Jalan Cendrawasih 5 Lorong 1 5 Makassar. Pindah keanggotaan menjadi jemaat HKBP Purwakarta, Resort Purwakarta, Distrik 18 Jaber Tengdi. Tuhan Yesus memberkati jemaat di tempat yang baru. Kesekretariatan A. Persembahan. Pada hari Minggu ini tanggal 30 Oktober 2022 kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk panitia tahun kesehatan. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 6 November 2022 yang akan datang, kita mengantarkan persembahan ke depan altar dalam amplop dalam rangka pesta panen atau pesta gotilon. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. B. Program kerja huria dan anggaran 2022. 7. Pelayanan kebaktian wilayah. Kebaktian wilayah minggu ini pada hari Selasa tanggal 1 November 2022 di wilayah Klose, di rumah Amang Jesi Boro Inang B Borsitorus dengan alamat Kompleks Kesehatan Blok H nomor 11 Antang. Masuk pukul 19.30. Pengumuman A2. Pelantikan atau mangujakul pendeta pos pelayanan HKBP Kendari. Pada hari Sabtu tanggal 29 Oktober 2022, Pendeta Rick Jenson Simamora STH MM, Pendeta HKBP Resort Sulawesi, dan Amang Situen Senior H Simatupang dari MPSD berangkat ke Kendari untuk melantik atau mengujakkan Pendeta Johannes Fernando Oluan Hutapea STH yang akan melayani di pos pelayanan HKBP Kendari Resort Sulawesi Selatan. Pelantikan dilaksanakan pada hari ini Minggu tanggal 30 Oktober 2022. Tuhan Yesus memberkati perjalanan hambanya. A3. Pertukaran pelayan firman Tuhan. Pada hari ini Minggu 30 Oktober 2022 yang melayani firman Tuhan dalam bahasa Indonesia adalah Bapak Pendeta Lukas Dayung MTH, Ketua Badan Pekerja Gereja Toraja Klasis Makassar Timur. Pendeta Porisman DM Lubis MTH, Pendeta Fungsional HKBP Makassar, melayani firman Tuhan di Gereja Toraja Jemaat Bunturanu. Seluruh jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat datang dan selamat melayani di HKBP Makassar. Tuhan Yesus memberkati pelayanan hamba-hambanya. 4. PA Seksi AMA Seresort Sulawesi Selatan. Pada hari Kamis tanggal 3 November 2022 yang akan datang, Seksi AMA HKBP Seresort Sulawesi Selatan akan mengadakan PA. Dilaksanakan di HKBP Tamarunang, masuk pukul 19 WITA. Dihimbau, diharapkan kepada seluruh Seksi AMA, secara khusus Punguan AMA Ebenezer, untuk menghadirinya. Tuhan Yesus memberkati. A5. Pesta panen atau pesta gotilon dan pesta puncak tahun kesehatan. Pada hari Minggu tanggal 6 November 2022 yang akan datang, gereja kita akan melaksanakan pesta panen atau pesta gotilon
dengan melaksanakan ibadah syukur atas berkat yang telah kita terima dari Tuhan dalam pekerjaan kita masing-masing. Kita memberikan ucapan syukur kita kepada gerejanya dengan mengumpulkan persembahan ke depan altar dalam amplop, dirangkaikan dengan pesta puncak dan penutupan tahun kesehatan. Acara dilaksanakan di Sopo Talenta, ibadah bahasa Batak, bahasa Indonesia dan sekolah minggu disatukan di Sopo Talenta masuk pukul 9.00 WITA. Setelah ibadah dilanjutkan dengan acara tahun kesehatan, acara terlampir dan makan bersama. Sehubungan dengan adanya pesta panen atau gotilon dan pesta puncak tahun kesehatan pada tanggal 6 November 2022, dimohon kepada punguan marga yang acara pertangyangan atau warisan bertepatan dengan acara pesta tersebut, dimohon untuk dijadwalkan ulang. Tuhan Yesus memberkati kita semua. 6. Pelajar CD tahun 2022-2023. Pada hari ini Minggu tanggal 30 Oktober 2022, gereja kita akan memulai proses belajar mengajar belajar CD kepada pelajar CD tahun ajaran 2022-2023. Belajar CD dimulai pukul 16 WITA bertempat di konsistori HKBP Makassar. Adapun nama-nama peserta CD dapat kita lihat di warta yang ada di tangan kita dengan jumlah 18 orang. Ada 8 undangan rapat panitia tahun kesehatan HKBP Makassar. Pada hari Senin tanggal 31 Oktober 2022, Ketua Umum Panitia Tahun Kesehatan HKBP Makassar mengundang seluruh panitia untuk mengikuti rapat yang dimulai pukul 19 WITA bertempat di gedung sekolah minggu. Tuhan Yesus memberkati. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HG Makassar yang sedang menderita sakit, baik di rumah maupun di rumah sakit. 1. Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. 2. Nyonya Situa B. Banjarnahor JK Boru Manulang. 3. Parulian Boru Pasaribu. 4. Nyonya CJ Sipayung E Boru Napitupulu. 5. Nyonya Situa G Manurung Boru Sinurat. 6. Amang Situa PRM Sinaga. 7. Amang Aha Manurung. 8. Nyonya W Naibaho KR Boru Pasaribu. 9. Nyonya Sitanggang Boru Huta Barat. 10. Nyonya Situa Kagul Tom CH Boru Pardede. 11. Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. 12. Nyonya Situa T Saragi N Boru Panjaitan. 13. Nyonya Situa G Simatupang D Boru Siregar. 14. Nyonya R Simanjuntak R Boru Sinurat. 15. Nyonya OHT Aritonang AV Boru Huta Barat. 16. Gilbert Nugraha Silaban. 17. Nyonya EJ Sitorus C Boru Panjaitan. 18. Nyonya V Silaban R Boru Pakpahan. 19. Nyonya BP Sinaga L Boru Sianipar. 20. Situa H Simanungkalit SE. 21. M Tambunan. 22. H Pangaribuan. 23. Nyonya J Huta Barat S Boru Marpaung. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang berulang tahun dari 31 Oktober sampai 6 November 2022. Yang pertama, ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 16 orang, anak sekolah minggu ada 2 orang, dan ulang tahun pernikahan ada 2 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HG Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian gereja, pemakaian sopo dapat kita baca pada warta yang ada di tangan kita masing-masing. Berikut kegiatan menyambut pesta Gotilon dan pesta puncak penutupan tahun kesehatan. Yang pertama, kegiatan pada tanggal 5 November 2022, yaitu pada pukul 10 dimulai. Yang pertama, dekorasi hasil bumi berupa buah,
sayur dan lain-lain per wilayah. B. Dekorasi Sopo Talenta. 2. Pada hari Minggu tanggal 6 November 2022 ibadah pukul 9 yaitu Pesta Gotilon dan Pesta Penutupan Tahun Kesehatan. Kegiatan yang akan dilaksanakan: A. Ibadah Minggu Pesta Gotilon, B. Makan bersama, C. Penyerahan hadiah kepada pemenang perlombaan di Tahun Kesehatan, D. Penampilan kreasi Tahun Kesehatan. Dari setiap wilayah diberikan waktu kurang lebih 15 menit. Yang terakhir yaitu hiburan. Bagian kedua adalah warta keuangan. Warta keuangan dapat kita baca di warta yang ada di tangan kita masing-masing. Demikian warta jemaat, dan saat ini kami akan membacakan pesan Sinode Agung ke-66 HKBP. Kepada yang terkasih semua warga dan pelayan HKBP di tempat masing-masing, kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kita. Amin. Terpujilah Tuhan kita Yesus Kristus, Raja Gereja yang setia menyertai dan memberkati gerejanya dalam setiap aras pelayanannya. Di dalam penyertaannya juga berlangsung Sinode Agung ke-66 HKBP mulai dari tanggal 24 sampai 27 Oktober 2022 di Perkampungan Seminarum Sipoholon Tapanuli Utara dengan protokol kesehatan terkait COVID-19 dengan tema Bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus, diambil dari Galatia 6 ayat 2, dengan subtema melalui tata dasar dan tata laksana yang lebih baik dan sentralisasi keuangan, HKBP semakin bersemangat meningkatkan pelayanan di era digitalisasi. Sinode Agung ini dibuka dengan ibadah dan perjamuan kudus untuk mengarahkan dan mengantarkan semua peserta agar mengikuti sinode tersebut di dalam doa dan semangat persaudaraan. Kita menyambut dengan sukacita kehadiran unsur pemerintah dalam sinode ini yang telah menyampaikan harapan dan sumbangan pikiran kepada semua peserta. Gereja dan pemerintah diharapkan seirama dalam mengatasi berbagai penyakit sosial masa kini yang dapat merusak kehidupan masyarakat dan bangsa kita. Kerjasama kedua pihak juga diharapkan dalam meningkatkan kesehatan dan taraf kehidupan yang memang kita rasakan sudah semakin baik. Sinode Agung menyambut kehadiran Kapolda Sumatera Utara, terlebih sambutan Presiden RI Bapak Insinyur Haji Joko Widodo yang mendorong HKBP agar meningkatkan keikutsertaannya dalam menyokong pemerintah mewujudkan keamanan bangsa sekaligus semakin bersungguh-sungguh memperlihatkan kesehatan warga dan pelayanan di seluruh tanah air. Dari laporan pertanggungjawaban pelayanan OPUYE Porus terlihat pelayanan HKBP yang semakin meningkat secara signifikan. Dalam hal dana pensiun terlihat berbagai upaya dan kesungguhan gereja untuk menyelesaikan tanggung jawabnya. Kini masih harus membayar 12,7 miliar. Kantor pusat akan membayarkan sejumlah 5 miliar dari yang sudah dianggarkan untuk tahun 2022. Maka kita masih harus mencari dana sejumlah 7,7 miliar rupiah lagi. Sinode Agung menetapkan agar dana pensiun HKBP beralih dari dana pensiun manfaat pasti ke dana pensiun iuran pasti. Sinode Godang juga menyampaikan terima kasih kepada semua warga dan pelayan HKBP yang ikut serta membantu dana pensiun HKBP. Juga terlihat jelas selama pandemi COVID-19, gereja kita semakin terlatih di dalam memakai teknologi informasi untuk mengembangkan pelayanan. Sinode Agung juga menggumuli berbagai peristiwa yang terjadi di berbagai belahan bumi yang juga sudah digumuli dalam sidang raya Dewan Gereja Dunia, yakni Perang Ukraina dan berbagai perang lainnya yang terjadi di kawasan dunia. Sinode Agung juga menggumuli isu-isu publik seperti kerusakan lingkungan hidup, persoalan tanah adat, pelecehan dan kekerasan seksual. Seturut dengan konvensi HKBP, warga dan pelayan HKBP serta untuk mengatasi berbagai kerusakan lingkungan, pelecehan dan kekerasan seksual. Gempa bumi yang terjadi di Tapanuli Utara yang terjadi pada awal Oktober 2022 tidak luput dari pergumulan Sinode Agung.
Gempa tersebut menimbulkan banyak kerusakan rumah-rumah penduduk dan bangunan gereja. Sinode Agung berdoa untuk para korban supaya diberinya kekuatan. Sinode Agung juga mensyukuri bantuan yang datang dari jemaat-jemaat HKBP yang membantu para korban bangkit dari keterpurukan. Secara mendalam dan sungguh-sungguh Sinode Agung juga membahas dan akhirnya menetapkan berlakunya sentralisasi keuangan HKBP. Setelah sebelumnya hal ini dibahas dalam berbagai aras pelayanan gereja kita. Sinode Agung juga menetapkan kewajiban setiap huria untuk disetor ke pusat untuk program sentralisasi ini, yakni 55% dari potensi keuangan setiap huria. Inilah yang akan dipakai untuk menjalankan program resort, distrik dan pusat, serta untuk perbelanjaan semua pelayan yang mendapat SK dari Eporus HKBP. Potensi keuangan yang dimaksud meliputi 11 persembahan berikut ini: persembahan ibadah 1A, persembahan ibadah 1B, persembahan ibadah 2, persembahan ibadah pertangyangan, persembahan ibadah sermon kategorial, persembahan ibadah partupolon atau pemberkatan nikah, persembahan ibadah perjamuan kudus, persembahan ibadah khusus atau kasual, persembahan hamuliateon, persembahan persepuluhan, persembahan bulanan tahunan jemaat yang dikirim ke pusat paling lambat hari ketiga setiap minggu. Dengan begitu setiap jemaat tidak membiayai anggaran resort, anggaran distrik maupun perbelanjaan semua pelayan yang ditugaskan Eporus. Sentral atau pusatlah yang membiayai. Sebanyak 45% yang tinggal di huria akan dipakai oleh huria tersebut untuk program pelayanan. Program sentralisasi ini sesungguhnya sudah diharapkan sejak lama oleh HKBP. Sesudah melalui berbagai pembahasan mendalam di aras huria, resort dan distrik, Sinode Agung juga menetapkan amandemen keempat Tata Gereja HKBP 2002 yang memperbaiki hal kepesertaan ke Sinode Agung 2024 dan hal sentralisasi keuangan. Demikian juga dengan hal yang berkaitan dengan pemakaian teknologi dalam pelayanan gereja. Amandemen tata gereja ini akan berlaku sejak 1 Januari 2023. Kiranya Tuhan menolong, memberikan kekuatan dan memberkati HKBP dalam mewujudkan berbagai pelayanan yang mengokohkan iman dan meningkatkan taraf kehidupan semua warga dan pelayan HKBP. Marilah kita mengingat firman Tuhan dari Yeremia 29 ayat 11. Sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Seminarium Sihopoholon 27 Oktober 2022. Salam dan doa atas nama seluruh peserta Sinode Agung Eporus HKBP, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditanda tangan dan dicap. Demikianlah warta jemaat dan pesan sinode dari HKBP. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Tapuji matuhata sian buku Eden nomor 30 ayat sada doho seterusnya sambil mengumpulkan persembahan. Yesus lehon hatorangan api staran mangatusi hatabi lehon mata namarmida dohot rohan na ubotodalami asa totong meradopon o imi mardalanami asa digong glomiton imi mami janu barima ajari aminadi aotolidopi asala porse
bahan organ. Manasida nama bahin Yesus aposanai atung surah Elohita Yesus iban pasigatungatai ale Yesus ay patogu Amina di perperangan asa dapat di ujung monangan Yesus lehon terangan api staran mangatusi hatami lehon mata namarmida dohot roham nauboto dalami asa totong meradopon bohimi mardalanami asa digonggomi tondi memahami Ganu bari maajari amina di hakoni dope asalam perseahami osambing dong aluan nami lumeleng lampasohot nurohama rohanami hobatu hatama pangalahon nami. Martang yang mahita dipuji jala hupasang hami maho oleh Tuhan pardenggan basa di saluhut pambahenanmu di bagasan parnguluan nami di patau hodo pehami oleh Tuhan romar soba di adopanmu di minggu napinar badiamon jalo ma oleh Tuhan pamujian do soba nami tu adopanmu na badiai tarlumobi ma oleh Tuhan di nana yang manangihok katam hurupi hami marhite todim asa huatu si hami oleh Tuhan hatami bagas huyur hok kami di bagasan roh hado pikiran nami gabi si ulah hatam mahami oleh Tuhan asa jupang hami di hangguluan di ngolu nami si ganupari di bagasan goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Horas madihita hurian itu hata nani holongan di bagasan tuhata Yesus Kristus hata ni debata dihita di minggu 22 dung Trinitatis imana tarsura di panurirang Jesaya bidusada mamukasyan ayat 10 onom
1 ayat 20. Yesaya bidusada mamukasyan ayat 10 onom 1 ayat 20. Tapahutihu ma songonon mahatan debata panosoina madokon paubahon roha marburi mahamu urasi hamu dirimuna paholak kamu mahinaroa ni pambahenanmu na siang jolo ni mataku pasohot hamu ma majahati guruhon hamu ma mabahen na denggan lului hamu ma uhum pitori hamu manani rupa patikos hamu ma uhum tunasopo somarama odingi hamu akan nama balu dungi sayro mahamu asa marmadabu-dabu hitanin na Jehovah tungsura rara dosamu na songon abik bunga dab-dab botardo bahenokku songon itak nang perara songon abit husubba gabe songon hapas do muse molo ringgas hamu tumangihon doho mangihuton say panganon muna do hinadenggan ni gogo ni tanoi alai molo majua hamu jala mangalo say na panganon ni podang do hamu sogot ay pamangan ni Jehovah do palubahon. Pujahama di bagasan bahasa Indonesia Yesaya 1 ayat 16 sampai ayat yang ke-20. Basuhlah, bersihkanlah dirimu, jauhkanlah perbuatan-perbuatanmu yang jahat dari depan mataku, berhentilah berbuat jahat, belajarlah berbuat baik, usahakanlah keadilan, kendalikanlah orang kejam, belalah hak anak-anak yatim, perjuangkanlah perkara janda-janda. Marilah, baiklah kita berperkara, firman Tuhan. Sekalipun dosamu merah seperti kirmiji, akan menjadi putih seperti salju. Sekalipun berwarna merah seperti kain kesumba, akan menjadi putih seperti bulu domba. Jika kamu menurut dan mau mendengar, maka kamu akan memakan hasil baik dari negeri itu. Tetapi jika kamu melawan dan memberontak, maka kamu akan dimakan oleh pedang. Sungguh Tuhan yang mengucapkannya. Sampai sedemikian jauh pembacaan firman Tuhan. Dihitanani holongan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus, mace argado dihita goar, apalagi hita halak batak. Sejuk-juk doakan natoras ni halak batak mabaheg goar tu akaya nakonna, asa nani hirim ni anakonna ditiki mabaheg goar, boy mamajadi. Ido argana. Karena kita melihat di tikina tua-tua mambeguarnya nakonna dihirim rohana naing masongok guari, naing maibana sibuan lasni roha, naing maibana majujung guarna denggan di bagasan parnguluanna. Nangpe sasitong na adong ede nama dok apalah arti sebuah nama. Alai molo halak batak maceriko do guaron. Ditiki iba dana molo direhe guarni natoras niba itulis dia hai di tanoi idege-dege ni dongan dai bayi ba lemar bara petaho alami mga hiya doroha manang majagi rapok pe base ditabuni ho do rapok ni bon asa unang dapok dongan guar ni bapak ni ba manang guar ni omak ni ba ala ulu do gabe direhei on ma ala ni arga ni guaron jadi molo halak batak pe mabeh guar di bain guar ni anak konna setiap bihala amang doa inang ate tak adong guarnai pandapotan ninna kan asamat dapo persolian ninna manang dibayar guarna lam ria asa ria manguluna lam tabba malas ni roha di bagasan nguluna ido sihirimon nina tua-tua ido tangiang na ditiki mangalehon guar tu iya nakonna jadi molodang bui iba na mangulah guarnai dang dihanguluhon iba na guar na nilehon ni natoras nai idon mama baheg gabe lungun pakilalaan ni natoras na jala ido memang na dihalunguton ni debata tu bangsa Israel. Ini juga yang disedihkan oleh bangsa Israel kepada Allah kepada bangsa Israel ini. Buhadam
Dia si ibana do bangsoon, dia begitu mengasihi bangsa ini. Di parmudu-mudu ibana bangsoon nang pe bangso na me alay argado de bata mamereng bangso Israelon, pola do balgahian asini rohana na marmudu-mudu jalan na mga lehon hanguluat di nasida. Di palua do nasida siyan parhatobanan. Di patongon do nasida sada inganan tanah Kanaan, inganan mangulu nasida, asa taruli nasida di tano nanapu doho dia kasih tua niloba anggur yang begitu hidup di tanah Kanaan yang menjadi tempat kelangsungan hidup mereka. Alai om mebeliksa holong ni rohani de batatu bangso Israelon dang igabe bahen dalan ni Israel manada holong ni rohani de bata asa mangulu nasida hobar tulomo ni rohani amana bapakna ima de bata alani i dido di bata ma marhite buku si Jesayon molotajaha di Jesaya sada ayat 2 dia katakan demikian, tangihok kamu maale langit jala pinggol ale tanoon ay makuling majahoba hupa godang-godang do akka anak jala hupatibul hape marbalik do nasida sianau macengiri do pakilalaan ni de bata mamereng bangso Israelon pola do dia si ibana bangsoon di palua ibana bangsoon di lehon de bata ahana riko di bagasan ngoluna alai mereka tidak mengenal terhadap Bapa ataupun Tuhan yang mengasihi kehidupan mereka. Maka dikatakan Allah lah melalui panurirang Jesaya dikatakan aku membesarkan anak-anak dan mengasuhnya, tetapi mereka memberontak terhadap aku. Pasti dohita moladong ya anak kota dang uduk ibana jala dang si pangoloi di podata do di hatata idu nagabe boban dihita, idu nagabe ilu dihita, idu nagabe silang dihita. Songonon mana nido ni debata tu bangsoon dia katakan aku sudah membesarkan anak-anak dan mengasuhnya, tetapi mereka memberontak terhadap aku. Bahkan Allah mengatakan lembu mengenal pemiliknya, tetapi Israel tidak. Keledai mengenal palungan yang disediakan tuannya, tetapi umatku tidak memahaminya. Usidu hataon dilihut debata sada hatana tonana tu panurirang Jesaya dia mengatakan sedangkan lembu mengenal akan pemiliknya, tetapi Israel tidak mengenal aku. Ay amana duau Tuhan na duau na paluahon nasida. Keledai juga mengenal palungan yang disediakan tuannya, tetapi umatku ini tidak memahaminya. Ayah harus sebenarnya masa di bangsa Israel ini. Apakah yang masa? Apakah yang terjadi? Mengapa begitu Allah berduka dan begitu murka melihat pangalahon ni ianak konon Israel na dipamonang ni ibana na nyasian ni ibana? Terjadi di masa pemerintahan ni Jehuda, Jerusalem, sian raja rasa Uzia, Yotam, Ahas do Iskia, akka raja-raja na pinabaki ni debata manggonggomi bangsoi, masa madihati-hai, kemerosotan moral, kerusakan nilai-nilai politik yang baik di tengah-tengah bangsa itu. Bahkan dilihat oleh Allah lah bagaimana raja-raja ini pada masa pemerintahannya rabdohot akar rakyatna dangadong bena uduk tu debata nungalumlam pangalahona. Mereka gemar korupsi manipulatif manegai saluhut ahana denggan di tonga-tonga ni parngoluanna. Mereka juga melakukan ketidakadilan di tengah-tengah bangsanya. Maka Tuhan murka dan mendatangkan hukumannya kepada bangsa ini. Maka jelas dilihut debata dus ada tu bangsoon. Dipabaki debata aka bangsa-bangsa yang besar seperti kerajaan Asyur dan Babel yang akhirnya menjajah bangsa ini. Asa memang diboto nasida, nasalah do nasida. Dan hal inilah Tuhan juga menegur mereka. Kalau kita lihat di Bidusadon, maceposido hatan ni debata tu bangsoon, dia katakan kau ini seperti Sodom dan Gomora. Dia katakan di ayat 10, dengarlah firman Tuhan hai pemimpin-pemimpin manusia Sodom, hai kalian rakyat manusia Gomora, takas do taboto ahana masa di Sodom dot Gomora, pangalahoni jolma nasobiar mida di bata.
asusila, kelaliman, kejahatan, ketidakadilan di parsikor-sikor akahalak na sopok somarama akan nababalu do akalan na asing. Ketidakadilan terjadi di sini. Maka Tuhan menggambarkan mereka seperti Sodom dan Gomora. Bahkan Tuhan juga mengatakan, apabila kamu datang untuk menghadap kehadiratku, kau membawa korban bakaranmu, kau pikir aku suka? Tuhan mengatakan itu kepada bangsa ini. Dia katakan, jangan lagi membawa persembahanmu yang tidak sungguh, sebab baunya adalah kekejian bagiku. Ai bohado molo didok debata tu hita songone. Jangan lagi bawa persembahanmu bagiku, karena itu adalah kekejian bagiku. Ai dipakai nasida do parsobaon nasida, persembahan mereka, pujian mereka untuk menutupi ketidakadilan dan hal-hal kejahatan yang mereka lakukan di hadapan Tuhan. Maka Tuhan mengatakan, aku tidak tahan melihatnya karena perayaanmu itu penuh dengan kejahatan. Pertemuan-pertemuan ibadah-ibadah yang kau lakukan, persembahan yang engkau lakukan, tidak dapat engkau bohongi bahwa kalian telah melakukan apa yang tidak berkenan bagiku. Hal inilah amang, inang, remaja, naposo bulung yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Diingatkan bagi kita, pada konteks ini terjadi juga krisis moral, krisis politik, dan juga bagaimana mereka tidak mengedepankan akan firman Tuhan di dalam perjalanan hidupnya. Ini juga terjadi 505 tahun yang lalu, pada tanggal 31 Oktober 1517, Dr. Martin Luther menyerukan pembaharuan reformasi pada saat itu untuk melihat ketidakadilan, kehancuran di tengah-tengah gereja Katolik Roma pada saat itu. Dia menempelkan 95 dalil di gereja Wittenberg, Jerman. Karena apa? Nga disalahgunahon nasida hatani debata. Adong piga-piga poin nanidok ni Martin Luther hati-hai, bahwa memang kita diselamatkan karena iman. Itu adalah anugerah, bukan karena melakukan perbuatan baik. Keputusan yang terbesar itu bukan ada pada paus, tetapi pada Alkitab, pada firman Tuhan. Back to the Bible. Surat penghapusan dosa, bukan itu jaminan kita akan menerima kelepasan. Itulah yang ditegur, itulah yang disuarakan, itulah yang direformasi oleh Martin Luther. Dan pada hari ini juga peringatan hari reformasi gereja. Karena apa? Dang hatani debatabe nariko di parnguluan ni jol mahati-hai di 505 tahun yang lalu. Nga ukti boboy hatani jol masian hatani debata. Nga di gadis be surat penghapusan dosa HP neng tunia politik do pembangunan gereja Santo Petrus pada saat itu. Maka pada saat itu Martin Luther menempelkan 95 dalil di gereja Wittenberg agar semua orang bisa melihat bahwa hanya karena firman Tuhan, sola scriptura, hanya karena iman, sola fide, hanya karena kasih karunia Tuhan kita diselamatkan, sola gracia. Ido natapes tahun di bagasan sadarion. Ido naneng ta ingot songot dia asa adong ma perubahan di bagasan pardalanan ni nguluta. Tarlumobi ma hata na pinasah ni si Jesaya. Tu akahala Israel hati-hai. Asa mereka merubah hatinya, merubah hidupnya, dan melihat bahwa sekalipun kau melakukan peribadahan persembahanmu itu begitu luar biasa baiknya, tetapi tidak dapat membohongi Tuhan, karena mereka telah melakukan kejahatan di hadapan Tuhan. Maka di debatama marhite si Jesaya na dipakai debata laho paingoton bangsoi didok ma di ayat 10 onomi, basuhlah, bersihkanlah dirimu, jauhkanlah perbuatan-perbuatanmu yang jahat dari depan mataku. Berhentilah berbuat jahat, belajarlah berbuat baik. Maka ini adalah jaminan, ini adalah rumus
ini adalah cara untuk mendapatkan anugerah Tuhan yang Ia berikan. Perubahan hati. Ini amat penting untuk kita lakukan sebagai kita orang-orang Kristen yang telah menerima keselamatan, anugerah secara cuma-cuma di dalam hidup kita. Perubahan. Molo didok si Jesaya, basuhlah dan bersihkanlah dirimu, pasti dohita di bagasan molo marburi hita, mangurasi dirita, martapiak kita, naing dohita asa ias, sian aka narotak di bagasan badatta. Itu kalau kita mau mandi agar kita bersih segar. Nah, itu memberikan dampak yang positif di dalam hidup kita, di dalam tubuh kita, kesegaran. Nah, ketika Yesaya mengatakan basuhlah, marburi mahamu, urasi hamu madirimuna, odo naing rikot na naing taulahon, jala rohita tu debata, manopo ibana, madok oe ale Tuhan, nunga macai balga asini rohamu, urasi maau. Kita datang menanggalkan segala sesuatu yang membuat kita tidak disukai oleh Allah, mereformasi diri kita. Sama seperti apa yang dilakukan oleh Bapak Reformator tadi. Dia mereformasi hal-hal yang tidak sesuai dengan kebenaran firman Tuhan. Maka terjadilah Kristen Protestan. Ido cikal bakalna adong Kristen Protestan dot aka aliran-aliran Lutheran yang memisahkan diri dari Katolik Roma. Dan ketika Yesaya juga melalui firman Tuhan yang sampai kepadanya, mengapa kita penting asa mamburi ngoluta jala payason dirita, kalau di bahasa Indonesia tadi dikatakan bagaimana kita agar membasuh, membersihkan diri kita. Karena haruslah kita ingat, Allah itu adalah Allah yang mulia, Allah yang berkuasa. Dia memang kalau pada zaman perjanjian lama tidak ada seorang pun yang tahan untuk melihat kemuliaan daripada Allah. Itu disaksikan oleh Musa yang naik ke gunung Sinai. Tapi sekarang ketika Yesus menjadi perantara kita, kita diselamatkan. Yang diminta pada kita membasuh diri kita, payaso dirita, ay molo dang tapayas dirita, sian hadosaota, sian akka pangalahota, ido nama bahe kita daw sian ibana, ido nama ngabati pasu-pasu ni debata ro tu bagasan oluta, dani na setoktong tataniakon ditaniakta, buri urasi maausian hadosauku asa unang tarabat pasu-pasum nanaeng silehonon mudo petuau. Jadi maceriko dohita mamasu jalama muri dirita, ai molo taburi kita bersihkan diri kita, kita menerima Yesus yang telah menyelamatkan kita melalui kematiannya yang luar biasa. Dia berikan dengan darahnya menyucikan kita. Kita tidak lagi menjadi hamba dosa. Itu tadi epistel tadi. Kalau dulu kau adalah hatoban, molo didok di halak batak hatoban posidoi, alaniaha ay buru ni raja dohita, anak ni raja dohita. Molo dong didok hita ay hatoban doha cetia doro hatai. Alam memang konotasi ni hatobanon macai jelek, karena hatoban itu adalah memang kalau di bahasa Indonesia ya budak. Demikian. Berarti posisinya itu rendah, bahkan dia sering didiskriminasi. Nah, ketika di epistel tadi dikatakan sonari nunga ditobus ho, jangan lagi kamu menjadi hatoban ni dosa, ay nunga arga ditobus debataho marhite hamateanna. Berarti jadilah engkau menjadi hamba Tuhan Yesus yang telah menyelamatkan kita. Tadi koma ulaonmu hatoban didosai, dan marilah ke kehidupan yang baru. Hal inilah juga dikatakan ketika diminta kita untuk membasuh diri kita, membersihkan diri kita, menjauhi segala perbuatan-perbuatan yang jahat di depan mata Tuhan. Dan kita harus belajar berbuat baik. Mengapa ini penting belajar untuk berbuat baik ini? Karena itu adalah
bukti dari orang yang beriman, yang telah menerima keselamatan itu. Karena Yesus sudah terlebih dahulu menyelamatkan kita, Dia lebih dahulu baik bagi kita. Jadi cara kita adalah berbuat baik, bukan sebagai ukuran untuk memiutangi Tuhan, bukan, karena itu muncul dari buah iman kita, maka kita berbuah melakukan perbuatan baik di sekeliling kita. Inilah yang diminta oleh Allah kepada bangsa ini. Inilah juga yang diminta oleh Allah bagi kita. Di hari ini ketika kita memperingati hari reformasi gereja. Dan kemudian apakah yang diminta? Kalau Tuhan sudah membebaskan kita, kalau Tuhan sudah memberikan pengampunan bagi kita, letaknya itu di mana agar kita dapat berbuah, agar kita betul-betul menerima anugerah itu dengan baik. Dia katakan, usahakanlah keadilan, kendalikanlah orang kejam, belalah hak anak-anak yatim, perjuangkanlah perkara janda-janda. Aido situhuni ibadah kita. Itu yang diminta oleh Allah bagi kita. Bahkan itu juga misi Tuhan Yesus datang di tengah-tengah dunia ini. Dia katakan, roh Allah ada padaku untuk membebaskan, untuk memberitakan, dan itu ada pada kita. Bagaimana bila mana kita sudah menerima keselamatan itu, tetapi kita tidak turut serta untuk memperjuangkan keadilan di tengah-tengah hidup kita? Itu bukan iman yang bertumbuh. Diajari dohita asa, tapi tori kita berikan membela hak-hak anak-anak yatim, memperjuangkan perkara-perkara janda. Ini terjadi di pemerintahan orang raja-raja Yehuda. Mereka menguras hak-hak daripada janda. Akan nasopok somarama, ibu nasida nanung ngapogos, ipapogos dope. Kon mana terjadi di masa ni panurirang si Jesaya. Ay masa do di bagasan partikia nonon, masa torop do jolma pasikor-sikor ni donganna, dang nagabe paluahon, alay gabe mabahen mardangol dodonganna, ay molo dang doho behita patupahon keadilan di tengah-tengah dunia ini. Siapakah lagi sebagai perpanjangan tangan Tuhan untuk menyuarakan misinya? Tadi tona ni sinode godang diharapkan bagi kita, turut sertalah menegakkan keadilan ketika ada orang-orang miskin, orang-orang yang tidak berdaya, tidak dapat bersuara. Siapa yang menolong itu kalau bukan kita? Kita juga harus sama-sama menyuarakan ketidakadilan di tengah-tengah krisis lingkungan hidup yang menjadi topik-topik besar di negara, di dunia ini. Kita juga harus bersama-sama sebagai wujud kita telah mengubah diri, mereformasi diri, dan telah menerima anugerah Tuhan itu. Maka karena itu Bapak Ibu remaja Naposo Bulung, kita diajak menjadi orang-orang yang belajar bermurah hati, menegakkan keadilan, dan belajar juga menyuarakan kebenaran. Sotung gabe tadok molo adong jolmana di parmaol akan termarginal di akka humaliakta, dangolo hita repot, dangolo hita mangurupi nasida, ay ise do molo dak kita. Sotung adong di tonga-tonga ni keluargata ngamar sikor ibana, dang adong pangalualuanna, ale dangolo hita, dang alani akka hepeng do akka naasing, ale molo rade do hita manangyakon nasida, rade hita manangihon akka parsoryon nasida. Aidala doi palubahor rohana, memberikan kelegahan di pojok ni rohana. Karena itu mari sama-sama, karena itu wujud kita, dan lihatlah dari manakah kita belajar agar kita dapat tidak dang majua mangulahon akaulahon na denggani tabereng maamang inang didok di ayat 10 walui. Baiklah kita berperkara, sekalipun dosamu merah seperti kermiji, akan menjadi putih seperti salju. Sekalipun berwarna merah seperti kain kesumba,
akan menjadi putih seperti bulu domba. O masada baga-baga na nilihon ni debata tu bangsoon. Ay molo-olo ho muba di ulahok ko ulahon na denggan, di paholak ko di rimsyan aka ulahon na jahat, dosamu yang merah seperti kermiji akan putih seperti bulu domba. Dan dikatakan seperti kain kesumba yang tidak bisa luntur. Bayangkan Tuhan akan menjadikannya seperti salju. Ini adalah luar biasa. Tuhan tidak memperhitungkan dosa kita. Tuhan tidak memperhitungkan masa lalu kita. Bila kita ingin merubah hati, bila kita datang dengan sungguh ingin membasuh diri datang ke hadapannya. Karena hanya dengan anugerah Tuhanlah kita bisa diselamatkan. Karena hanya dengan anugerah Tuhanlah Tuhan tidak memperhitungkan dosa kita yang besar. Dia bisa membuat putih seperti salju. Dia bisa membuat putih seperti bulu domba. Molo bagas talapation mace luar biasa doa sini rohani debatai. Mari kita menghargai anugerah itu. Mari kita merubah diri kita yang jauh, yang membuat kita jauh dari anugerah Tuhan. Na mangabati hita sian debata na para si rohai. Alanii amang inang merubah hati itu penting kita lakukan saat ini dan seterusnya. Eklesia reformanda, gereja yang hidup adalah gereja yang mau merubah dirinya, merubah sesuai dengan kebenaran firman Tuhan. Kita yang menerima anugerah ini memang tidak lepas dari perbuatan dari dosa, tidak. Tetapi kita sudah ditebus dengan darahnya, maka kita harus senantiasa setiap waktu dan setiap saat meminta Roh Kudus untuk menguasai hati kita, diri kita, agar ketika kita ingin jatuh ke dalam dosa, Roh Kudus itu dapat menuntun kita mengenal jalannya, dan kita layak untuk diampuni. Dido ibana mamuse amang inang molo ise na mangulahonon dapotan maibana. Ima didok na kanin di ayat 10 siyai. Jika kamu menurut dan mau mendengar, maka kamu akan memakan hasil baik dari negeri itu. Jika kamu mau menurut dan mau mendengar, kamu akan menerima hasil dari yang baik dari negeri ini. Jadi ini tidak sebatas omongan saja yang disampaikan oleh Yesaya kepada bangsa ini. Ini juga harus menjadi pedoman bagi kita. Pemazmur juga mengatakan di Mazmur 1 ayat 2 dan ayat 3. Kesukaannya ialah firman Tuhan, yang merenungkan firman itu siang dan malam. Ia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air yang menghasilkan buahnya pada musimnya. Apa saja yang ia lakukan berhasil. Jadi luar biasa. Molo tatangihon, tauluy, taudukon, taruli mahita, dia kasih pangiduata. Songon nido ni para pesalmen nakanin, songon hau na tumbuh di tepi aliran air, menghasilkan buahnya pada musimnya. Bukankah itu merupakan kemenangan pakiri motang? Jadi ido na ikut taguruhon, da ido juga dilakukan, dinyatakan oleh Yesus, carilah dahulu kerajaanku, maka semuanya itu akan kutambahkan padamu. Karena kekhawatiran kita neng merlubah hita akan riko di portibion tatadikon ahana denggan na di igil ni debata hape gabe madabu hita tu bagasan dosa hape sasitong na ibana do mual niya karagam pasu-pasu doho haluaon dia risogot alani ita bereng madidok molo. Jika kamu menuruti dan mau mendengar, maka kamu akan memakan hasil yang baik dari negeri itu. Dan itu juga diterima oleh bangsa ini. Tuhan memulihkan mereka ketika mereka datang untuk mereformasi dirinya, mengubah hatinya. Tuhan berjanji akan mendatangkan tunas baru, tunas Daud.
yakni Yesus yang memberikan keselamatan, dan kita sudah merasakan itu. Dan karena itu apalagi dikatakan oleh Allah melalui Yesaya di penutupan renungan kita ini, tetapi jika kamu melawan dan memberontak, maka kamu akan dimakan oleh pedang. Sungguh Tuhan yang mengucapkan ini. Jika kamu memberontak, ikon podang do na pahabisok kita. Alay molo maju hamu jala mangalo say na panganon ni podang do hamu sogot. Ay pamangan ni Jehovah do lubahon. Adong do ede tiki ihu pangido do tukor ramate. Tukor ina pedang dabo ede nung ngatakas. Pilit mahangoluani say pilit mana dumenggani. Rak teh dehot asa mangoluho muse dohot tu pinopar musogot jala homuse dohot pinopar musogot. Ido, gupang ido tiki tu korama daw, ina, tu kor ina, edang adong kelak na, habis ternyata kor wilayah pak doyate. Iya. Jadi molo dido ede dihita pilih mahangoluani, say pilih mahangoluani. Ido nani do ni si Yesaya di panutupanon, molo di oloi ho, dapotan haluaw maho. Alay molo dang di oloi ho, podang ma pahabisok ko. Jadi marilah kita pilih kehidupan. Kehidupan yang searas dengan firman Tuhan. Kehidupan yang senantiasa mengedepankan kasih karunia Tuhan. Agar kita menerima kehidupan yang betul-betul kita terima di dunia ini baik dan di surga. Seperti lirik lagu tadi. Pilih mahangoluane. Say pilih mahangoluane. Asa mangolu homuse. Do sude pinoparno dang hata-hatai alay ise na makaporsyai ikot jaloon na do alani amang inang remaja na po sobulong mari mengubah hati karena Tuhan selalu menunggu kedatangan kita untuk bertobat dan akhirnya pertobatan itu menghasilkan buah dari hasil iman kita, melakukan perbuatan baik, melakukan keadilan dan kebenaran dan kedamaian di tengah-tengah dunia ini. Pilih ma hanguluan. Amin martangiang mahita. Pinuji maho ale Tuhan pardenggan basa na mangajari jalan na mangurupi hami ale Tuhan marhite hatam na nungasaha di hami. Homa ale Tuhan na toktong mangudihok kami marhite todim asa dihatam na nung nga hutangi ho kami di minggu sadarion marparbue may ale Tuhan di bagasan golo nami tungbalgado ale Tuhan hasesaan ni dosa na dilehoko tuhami tarlumobi ale Tuhan marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus na paluahok kami nang pe ale Tuhan rara dosa nami songon abit humadapdap alay gabe botardo yale Tuhan songon itak dilehokodo dihami yale Tuhan hanguluan pakirimon asa molo olo hami mangurasi diri nami sian hadusaon nami jupang mahami hanguluan bisan dilehokodo pe dihami yale Tuhan tiki parasian di tonga-tonga ni portibion ajari mahami yale Tuhan asa hupar hasea kami tiki nami mangula ulaon na denggan paholakon diri nami siyan aka ulaon na jahat na mabahek kami dao siyako urupi hami ale Tuhan marhite todim ajari hami di ganupari di ganup tiki di bagasan parngoluan nami asa marparbue na denggan hami ale Tuhan marhite hatam na nunga hutangi hok kami di minggu sadarion di bagasan tikiope ale Tuhan rodo hami mangido asini roham di aka pardalanan ni pakobasion di tonga-tonga ni kuria nami
diaka program na mardalan di bagasan minggon nang diaka minggu na naing ro. O maali Tuhan na toktong mamasu-masu aka saluhut ruas ni huriam do saluhut hami aka parhalado. Tarlumobi ma di program ni pesta puncak tahun kesehatian na hupadomu hami do pesta gotilon. Dalan nami mayali Tuhan pataridahon las ni roha do hasadaon nami doho puji-pujian dohot hamolateon nami ale Tuhan rak mahami ale Tuhan mamestahon di bagasan las ni roha ima di tanggal 6 November 2022. Hutangnya kok kami do ale Tuhan ima di pardalanan ni ruas di huriam nama jalo basa-basam di keluarga si hotang inang boru si torus na di basa-basa hoko ale Tuhan dana boru di tonga-tonga ni parumah tanggaon na sida pasu-pasu ma ale Tuhan boru na dilehoko di tonga-tonga ni keluargana anggia male Tuhan sibur-sibur magodang daw siyan aka parsahiton patau mana torasna asa margugo na sida Tuhan pagodang-godak kon iyanakon na dilehoko di tonga-tonga ni keluargana ramoti ma di ruas ni hurianami na pidasian HKBP Makassaron ima putri namarinda na pida ale Tuhan tu HKBP Purwakarta anggia manasida Tuhan toktong gabe ruas na burju pataridahon hadirionna na toktong ringgas di aka parpunguan di tonga-tonga ni huria na ibaru na ditopo na sida. Utangnya ko kami do ale Tuhan ima di bagasan sadarion di na mangojakon pendeta fungsional amang pendeta Johannes Hutapea na marhobas di pos pelayanan Kendari ramoti ma ale Tuhan ibadah na niuluhon ni padita resok nami dohot MPSD amang situa Insinyur Hasim Matupang do salu ruas ni huriam na adong di pos pelayanan anggia boy mardalan sudi ale Tuhan do denggan jala boy lam tu denggan na ale Tuhan pos pelayanan na adong di Kendari gabe dalan nami ale Tuhan pararaton baritam tulua na asing hutangnya kok kami do ale Tuhan di perdalanan ni sinode godang na nunga sipul diari nang salpu na pa onopul onom nunga sahat ale Tuhan to na ni sinode godang do keputusan na diputuskan oleh aka sinodestan dot uluan ni huria nami ang dia malia Tuhan ni boy mardalan jala denggan sudi ale Tuhan di aka program na neng si ulahonoton di tonga-tonga ni huria Kristen Batak Protestan ramoti Tuhan uluan ni huria nami do saluhut aka ruas ni huria HKBP asa di bagasan sadani roha mi ale Tuhan pahebakon pelayanan di tonga-tonga ni huriam martangi yang doha mi ale Tuhan di aka ruas ni huriam na marsahit na ikopea di rumah sakit manang di Jabunasi daganuk marsada-sada ale Tuhan pardenggan basa lehon ma ale Tuhan hagogoon pos ni roha tu ruas ni huria nami pasu-pasu maaka bentuk pengobatan na dipatupa asa ima Tuhan parhiteanmu mangalehon hahi pason di nasida patogu haporsyon do pakirimon nasida li Tuhan sungguli maaka keluarga asa toktong setia do sabar mendampingi aka ruas ni huria nami naikon marsahi na pea di rumah sakit manang di Jabu nasida nang disaluta ka ruas ni huria nami pe ale Tuhan mulutu ngadong na ikon mangadopi aka parukilon aka pergumulan hidup ale Tuhan di tonga-tonga ni keluarga parkarejuan do takka na asing ale Tuhan homa ale Tuhan na mangalehon hagugoon padaw masyan keputus asaan asa margogo saluhut aka ruas di huria nami na ikomarukil ale Tuhan di aka paranggoluan na asa toktong Tuhan ho nagabe partano batuan na dia karuas ni huria nami na marlas ni roha ala ni ulang tahun pernikahan do ulang tahun kelahiran di minggu nang salpu di minggu onang di minggu na naing ro pasu-pasu ma Tuhan salu akaruas ni huria nami i toktong odihon nasida ale Tuhan di bagasan asini roham mardongan hahipason ma ale Tuhan di jalo nasida pasu-pasum do salut akan niulan di tangan do na pinikiran nasida ale Tuhan say ramoti ma nang hutangnya ko kami do ale Tuhan parnguluan nami tu bagasat tanganmu ho mana toktong mengajari kami mangalaka mengambil keputusan do mangula aka parsuruan nami
diganuk ngulu nami asa humoloho ale Tuhan na toktong mangajari hami. Boy hami ale Tuhan taruli dihagogoon doho pasu-pasum. On ma ale Tuhan tangyang nami. Jalo ma Tuhan ele-hele nami. Mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede onom 164 ayat sada doho udukna huhu matapapungu peleata tujolo tu panitia tahun kesehatian. Yesus hona puna dohot na adong dia gogo dohot hosaki sahat matu tangami sahat matu tangami. Sai rajai mamataki mana kasih dalami sai patinggil pinggolki tumangihon hatami tumangihon hatami. Doho tanga kita he naing manja mana ture doho patsai naing totong madalani dalanmu madalani dalanmu. Yesus hona puna dohot na adong dia gogo dohot hosaki sahat matu tangami sahat matu tangami. Tatangyakon ma peleata ale di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan do na sa ulibasa na mauliutus hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho say jalo may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami mandok mau liate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana dilehoni odirodi pamataku osadohot gogoki rodi saluhut hartaku upasahan nituho ale Tuhan de bata amanami para si rohan na sumurung mauliate rohanami ala dipasangap ho guarmu di tonga-tonga nami ala naung saha tuhami barita nauli napolin nasian Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami dibuan ho hami sian dalan haliluon tu dalan natigor
sian naholom tu natiur, sian parhatobanan ni dosa tu panggoloyon di anakmu, gabe bangsom hami jala gabe ianakonmu, hupuji hami maho, ala toktong ho jala mangula barita nauli di hami, hodo na mamilit akka na posom, na mabuan barita nauli na polini tu hami, saypayan manaposom na burju, pasu-pasu manasida di tonga-tonga nami, say lehon maapul-apul doh gugu tu nasida, asa unang mandele nasida mga juaju halak di na dihuriam, say songgopi maaka parjamita marhite-hite todim, asa marhiras ni roha nasida, jala asa mabaur sian pamangan nasida hatam nasitongi, songon hababaur ni aik sian mual na denggan, napasabam roha ni naloja jala nasorat, molo adong naposom di bagasan hagogotan, tibu urupi nasida, asa unang taraba barita na ulii, say lehon matuhuriam pinggol na tinggil, roha na sonang, asa di jalo nasida hata hangoluani, unang lowas roha ni sibu namion mangalo sorop ni hatam, asalam iyas hami jala manguloy di sude paretam, say unang lowas ro tu tonga-tonga ni huriam akka parpoda haliluon, manang si juba jabi, manang parsibalik mata akan nanayang mga liluhon jolmai, mabuan tu hamagoan, tagonan togihon nasida tu hamubaon ni roha, manguloy Tuhan Jesus Kristus, alay molo soolo nasida, toguon mu jalabuanon mu tu hanguluan, padaw manasida siyan huriam, asa sonang huriami manguloy ho, say patota mahuriam lam abolokon siyan nasida poda nasohasea, say tuturiak kapartohonan di huriam, asa diboto nasida mga turhon na denggan di tonga-tonga nami, say ramoti manang namanggonggomi hami, jala tugu-tugu pikiran nasida, asa doho nasida pasauton lomo ni roham, saha tuhami mahamion, na magodang rodidak danak, na mamora rodi akka na pogos, na martohonan rodi akka na torop, rodi sudi akka ruas di bagasan huriamon, ia mangolu manang mate pehami, say oloan nami doho di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadaryon hongoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Ay ho dona puna haraja, dohot hagogon, rodi hasangapon, saleleng nilelengan. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita, di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala di pasorhon ma damena tutondita be. Amen. Amin. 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 Horas madihita, salam sehat.